Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ikhwanul muslimin, pendengar yang berbahagia di acara Klinik Kalbu pada subuh yang berbahagia ini. Alhamdulillah wa syukurillah, tak terasa kita sudah memasuki hari yang ke-6 dan syukur alhamdulillah, mudah-mudahan tentunya ibadah-ibadah kita, baik ibadah mahdah maupun sunat-sunat yang kita lakukan, termasuk tadarus-tadarus Al-Quran yang kita laksanakan baik pada siang hari maupun pada malam hari, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Amin. Kodo sala wenni riolo, Iya, iya. Engka sambungenna kuritu pertanyaanna Radis, iya, mengenai kurini makkunrai engka kuritu pakai jilbab, tetapi, iya, perbuatannya, iya, jauh sama sekali, apa namanya, bertentangan dengan kelakuannya. Ya, ya. Ya, silakan Gurutta. Jadi, wenni, ya, riolo purani dirampe ayatna. Ya. Jadi, insyaallah wenni melo dibettuangi ro ayat ero berhubungan dengan, ya, panajajilana maka kubetana salahgunakan ero jilbab e. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala surah An-Nur ayat 31, "Wala yubdina zinatahunna." De' nawedding napannessa belo-belona. Iya. Belo-belona makkunrai, belo-belona borane. Iya. "Illa li bu'ulatihinna." Iya. Sangadinna lakkainna ko makkunrai, benena narekko borane. Iya. "Au abaihinna," iyaregga ambo'na. Iya. Bettuanna ambo'na iye, iyana jaji ada belo-belo khusus. Iya. Lakkainna mi simata-mata, engka to belo-belo umum, wedding muni ambo'na. Iya. Selain daripada itu, de' nawedding, de' nawedding, apalagi aurat onnangnge, apalagi istilahna itu dibicara ni rolo makkeda ya. Matoro mua bobonna pake jilbab. Nekia di sana de' napake ro, yarega macikki ro'na, jadi, Iya. Perlu betana yaro makkunrai nasaba pada tu narampe wenni rolo, tarampe wenni rolo makkeda. Iya. Iyaro alebbirengnge, iya tommu tu namalebbi narekko dibakeriwi. Iya. Dipakasiki parakainna. Iya. Ko de' dipakasiki parakainna, de' tu namalebbi. Magi ero olokolo'e, de' napake cumpa ketauanna, de' namancaji masalah. Iya. Nasaba de' metto namalebbi, pa olokolo metto senna. Iya. Iyapa narekko engka iyaro betanaga rupa tau kedo makkoro ya. Iya, na tella ni betanaga ya rupa tau nekia. Iya. Hayawanun natik, betana olokolo. Olokolo mabbicara. Mabbicara. Iya, iya. Iyanaro naperlu diteliti. Iya. Sebagai kita masalah, iyana perlu sebagai orang tua, idi tomatoa-tomatoana ya maneng. Iya. Sebab dijaji engka tomatoana, ko de' tomatoana sejinna. Iya. Perlu diawasi. Iya. Diawasi di wija-wijatta terutama makkunrai ero. Iya. Aja nalona makke lokka mappasa di wirinna saloe, dipadduppa, disingka segi-segi, perlu ada pesanan-pesanan apa messu. Iya. Jakkiame betana lokka iyaro mangelli, nalokka te mabbalu. Iya. Lokka mabbalu, nacciangi agamata. Ya perlu teliti sebagai orang tua. Nennia betana sebagai pemilih orang-orang yang berbuat demikian. Ini merupakan lanjutan penjelasan pada malam yang lalu. Iya. Mungkin sedikit saya tambahkan berkaitan dengan pertanyaan dari Pak Radis tadi, Radis ini. Iya, iya. Artinya, kalau seperti yang dipermasalahkan dendero agasenna Radis tadi, maka alhamdulillah to syukur mite karena, ya, majilbab mi. Ya. Yang paling parah lagi, artinya dia sudah mengambil sebagian, Ya, ya. Tetapi yang paling parah lagi misalnya narekko jilbab mi napatuju, Ya, ya. Nekia sempajang de' nalaksanakan ini. Betul, betul. Cuman istilahnya makkeda tren yang sekarang ini, tren pakai jilbab, ya, ikut-ikutan juga tren ya. Ya, bagaimana menurut Gurutta? Lebih anu ini nasaba kayak Iya. Pappada tarampe tu nirolo mangking kadiasa ibadah mahdah. Iya. Ibadah langsung kepada Allah melalui hamba. Iya. Ke iyaro sempajang betanaga ibadah langsung iyaro. Iya. Ya betanaga, de' nawedding diroba-roba. Iya. Sedang assampuru e melalui betanaga sosial, melalui sesama makhluk. Iya. Nah, dua-duana musti dipaddiolo sempajangnge. Iya. Nainappa betanaga massampuru. Bahkan narekko makkunraika, iya pada sempajanna ko massampurui. Sampurai. Jadi, sisambungi tala ibadah mahdah dan yang gairu mahdah. Iya. Ada langsung ri Puang Allah Ta'ala iyaro ibadah engka to bettuanna melalui sama makhluk. Iya. Iyaro makessing ladde bettuanna pakessingi sempajanna. Iya. Nappa lokka bettuanna ga mabbalang-balanca makessing tolo bawonna. Iya. Nennia de onang bettuanna ga pake rok dan seterusnya. Jadi yang paling bagus. Iya. Daripada kelihatanna bettuanna ga istilah bentuk pameran maneng mi. Napamerkan mi ma bawonna. Iya. Na laingi perbuatanna ko apa ko lemettoni atinna. Nah, ini makkasolang ya. Iya. Makkasolang bettuanna ga. Iyana perlu na tuan dolo maka de kita sebagai orang tua dan pemilihnya perlu dipesan-pesanang iyaro makkuna-kuna ko sare bolana. Iya. Nasaba bettuanna biasa ro istilahna makkeda sare bolana lao ko mabbalanca, nengka nabalanca laingngi. Balanca inge. Iyarega sappa pabbalanca, Iya. Nasaba de nengka nabalancana. Angkana mabbulu-bulu, bettuanna mabbulu majjare-jare ni. Ini tidak bisa. Jadi mabbulu majjare-jare larang agama. Ya. Kemudian masalah misalnya ro mabbawa tapi pakaianna memana ketat. Ya, ya. Ya, katakanlah misalnya mungkin celana panjangnya ataukah bajunya bagaimana ini? Termasuk juga tu nilai sabab itu. Iya. Iyaro makkeda aurat artinya orang terpancing. Orang tergoda untuk melihat orang bersangkutan. Iya. Jadi narekko barakna, itu passabarna wita makkukkero maega ni ma. Amu tomo tama lampe to. Pamita napa singare-ngarekeng. Iya. Benengnge bettuanna bae maka di tangnga iyaro sana di tegambaranna koro. Modelna, ini yang dilarang juga. Sekali bettuanna mompo pakaianna nekia tergambar iyaro nalorangi agama tadi subuh, ya mana bettuanna larangan, semua larang agama mana bangsana, dicamana agama bangsana ero. Iya. Ya, apalagi itu makkukke istilahna maka muji tu pole Mekah, mega tu mappakkoro naseng. Ya, betul-betul itu mega pole Mekah. Iya. Ya, tona tu passabara, ma biasa makkeda pattasawuf. Iya. Diaseng itu marejji apogaukenna pakkasiwiangnge, lebih rejjipi bettuanna ga ali tutunna nilaina pakkasiwiangnge. Iya. Barakna marejji menre Mekah makkukke lebih 30 juta. Iya. Lebih rejjipi dari tutui iyaro nilainna hajjingnge. Nasaba iya tommi tu diaseng haji mabrur, naiko terpeliharai nilainna. Iya. Iko dega atanne haji maru, haji mabbarutu mesenna, bettuanna mega bawammi haji. Iya. Ike mega pelanggaran pogau. Iyanaro hubunganna ero. Iya, iya, iya. Iya, iya. Ya, terima kasih penjelasan Gurutta dari tambahan pertanyaan pole ri Radi Sani, Iya, iya. ri Sengkang. Kemudian pertanyaan berikutnya dari Amir di Takalala, nomor handphone 085299 sekian sekian. Pertanyaan makkeda pekkogi carana narekko mimpiki, mannippiki mattinja, Iya, iya, iya. Weddigga ipaleppe yarega nade, itu yang pertama. Iya, iya. Kemudian biasa ringkalinga istilah guna-guna. Iya, iya. Paddoangeng aga wedding ribaca nade nakennaki guna-guna. Jadi pertama, iyanaritu masalah nippi mattinja, weddigga ripaleppe yarega nade. Iya. Jadi, ukamukakangngi iyaro seddi hadis pole Nabitta. Iya. Iyaro pakkutana Amir di Takalala. Takalala. Makkedai surona Puang Allah Ta'ala, "Rufi'al qalamu an salasatin." Ripatarakkai kallangnge pole tellue golongeng, tellu sewwa-sewwa. Iya. Nomoro seddi anin naim hatta yastaiqidha, to matinro gangkanna pisedding. Iya. Wa anis sabi hatta yahtalima, nennia anana biccu gangkanna mannippi. Iya. Wal majnuni hatta ya'qila, nennia to jangeng gangkanna kiakkaleng. Rawahu Ahmad, pole pangutta Aisyah. Jaji, pakkutanana makkeda narekko engka to mannippi mattinja, Iya. Dena, jadi napakali-ali maka loka bettuanna ga leppe tinjaku nasaba to matinromi. Iya. To matinromi. Iya. Apa yang terjadi dalam tidur, dalam mimpi itu, dega nakennaki hukum. Iya. Dena kennaki, den termasuk mukallaf. Iya. Nasaba iya to pasedding. Barakna matinro ki ita le mabbuno. Nah, de tu nadi makkeda buno tu, dega nasaba dena kennaki hukum. Iya. Apalagi ko mannippi mattinja, de. Aja talepperiwi. Iya. Talepperi desa na, namangke to dipalepperi bangsa tinja lettinro. Iya. Ada yang wedding. Iya. Nasa onnangnge narekko matinro, iyapa de diakkalebaraki iyaro naita narekko paseddingi. Paseddingi, nakenna itu hukum. Iya. Anana iyapa narekko ballegei. Ballegei. De nakia ko engka bettuanna engka mutu pattarang narekko barakna massempajang pegau deceng ero. Iya. Anak biccu e engka muappalanna. Iya, iya. Ike mega appalanna tarima tomatoanna. Iya. Sebagian kecil ulung anak-anak e. Yang kemudian to jangengnge, de nakenna hukum, ya de nakenna mukallaf, sangadinna kiakkaleppi. Ya, kujangeng matteru-teru tauwe, de tu nakenna undang-undang hukum agama makkeda. Iya. Mai de nasempajang, ujangengngi. Pada to wajungnge umpamanya minum na mabok. Iya. Botto bajungnge narekko de nakkattana bajung. Ko nakkattai bajung, musti nakada narekko pada bajung matu. Iyaro berbeda. Iya, iya, iya. Terus ini kalau kita hubungkan dengan Nabi Ibrahim alaihissalam dengan pertanyaan ini, apakah cuma perintah untuk menyembelih anaknya, kemudian mau dibuktikan dengan tadi mimpi ini, untuk alasan mati nja? Ya, ya. Ya. De mappakkoe nasaba itu kan nabie, de napada tu ammengnge. Iya ko nabie telah ru'yah. Ru'yah. Bettuanna aga naita anu makkutongeng. Iya. Pole ri Puang Allah Ta'ala, nasaba mapaccing. Iya. Bahasa tu nabitta aga iya mega aya iyaro ru'yah. Iya. Paseddingi sikennai. Iya. Nasaba bettuanna sisala. Iyako nabie bettuanna ga mita lettinro, itelah ru'yah, artinya persis apa yang naita lettinro nennia ko paseddingi matu nasaba barana pangutang Ibrahim. Iya. Di samping onna matinro dipitang, paseddingi dipitassi pemeng iyaro dipitang tinrona. Ya, bukan saja dalam tidur saja. Iya, iya, iya. Tapi paseddingi dipitassi aga lise tinrona nang. Iya. Yapo idi tolino yang pertama itu biasa wedding marotaki. Iya. Yang kedua, iya tommiro na di tau nang tempo to matinroki. Iya. Tempo paseddingi dena narita. Nasaba wedding jaji tania malaika mantara iyaro nyawata messu, nekia iyanaritu setan mi yaregga to makkeda iblis mi. Ya, sehingga iya ditae de massalawu-salawu. Iya. Ya, de na manessa pole ri Puang Allah Ta'ala. Iya, iya. Ya, pole ko nabi manessa nasaba ru'ya. Ru'ya. Sudah langsung dilihat apa yang dimimpikan itu. Iya. Iya, pakkoronna. Iya, bedana. Oh iya, tapi misalkan makkuli-kuli umpamana, tania nabi. Iya, iya. Orang tau biasa umpamana, iya, umpamanya wenni riolo mannipi matoro, mattinjasi, wenni pemanna mattinjasi, wenni ketelluna mappakusiro. Jadi narekko engka kaya bangsana tu umpama, katakanlah mungkin 1 minggu, 1 minggu. Iya. Nekia narekko engka tau berana mappakutu ya, tetap tidak terberati, tidak mukallaf untuk pesalinerengngi tinja'na sekalipun bettuanna ga. Iya. Berturut-turut nasaba selama tinja di lettinro, de to nakennaki hukum narekko paseddingi matu. Amo wekka 10 ki mattinja dalam tidur. Ya. Kecuali narekko bettuanna ga onnangnge, pallawangenna tinrona, biasa pallawangenna tinroe. Iya. Tappa engka poda makkeda anu yang pakkui attinja'ko. Berarti de na matinro iyaro. Nah, iya ko pallawangenna tinro ya, musti dipasilennereng ko. Iya. Matinro tongeng-tongeng, nasaba itu ko to matinro di lalenna tu kitta'na gurutta. Iya. Iya ko to matinro, annaumu akhul mauti. Naiya tinroe pada rane amatengnge. Nasaba itu di lalenna dipake idi raja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Iya. Tellu bagianna iyaro nyawae. Engka diaseng nyawa sultania, nyawa rohania, nyawa jismania. Iya. Itu ko matinro tauwe massui nyawa sultania. Nyawa sultania onnanrongnge, iyanaro messu siruntu tau masekkang mattinja. Iya. Nah, sehingga pada toni tinja di lalenna tinrona. Iya. Lisu malapor di nyawa rohania, rohania malapor ma jismania. Iyako betul-betul bettuanna ga ona tauwe aga naita lettinrona teppa engka sipoang naita duttuna pesedding, umpama, iya, persis apa naita, nasaba mapaccing majjenne napa matinro, majjenne napa mani ya. Wedding narekko bettuanna ga tidak bertentangan dengan agama, wedding sana masilennereng. Iya. Iyako bertentangan agama, kalau ko maggere bembe desa na bulu aja. Udah tu maddioli Puang makkeda tellu de diattinjakeng. Oh. Tellu de dipasilennereng tinjae. Iya. Pertama tinjai anu waji'e. Iya. Loka mompo siwula ko majjappa ka, de wedding. Iya. Mattinjai bertentangan dengan agama, tidak boleh. Iya. Mattinjai bertentangan dengan de paddupai, de wedding. Pura bicara maddiolo bangsana iya. Iya. Iya, angkoro naro agamata. Oh ya, artinya kalau harus, perbuat harus boleh. Ya. Iya, ya, tinjakan. Demikian pertanyaan yang pertama pole ri Kamir di Takalala dengan nomor handphone 085299 sekian-sekian. Ya. Karena naratisi wattutta, niki engka mopa pertanyaan siddi depa nari bali mamuarei jawaban engka koritu napangula gurutta tenre. Engka napahasiwa madeceng, engka maringkalinga lalenna iyewe subuewe. Terima kasih lalenna gurutta makkutoparo, engka makkutana baik melalui surat maupun melalui pesan singkat. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan, dan kita sampaikan dulu kepada seluruh tim dakwah As'adiyah yang bertugas, baik di Kabupaten Wajo maupun di luarnya, selamat makan sahur dan menjalankan ibadah puasa. Semoga diberikan kekuatan lahir dan batin, insyaallah. Pada salama, bila taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.